سفلاون في ذا تخدم ثاوش نخليو الناس اللي كيسقى حق كرا يتصني ثران. Donc je m'excuse déjà à l'avance. تخدم غير ستاويل, c'est une chanson assez pour les personnes qui sont bien avancées شويه. Donc juste باش كنو دو هادي ما préparé عند les cases عند يستخدم يدو دانيس. Après, c'est à vous de jouer. Donc je vais pas là on تخدم غير ستاويل. Donc ça devrait suffire. Oui, شويه زمان هكا كاينه, ça devrait suffire باش كنا تتعلم. Donc la guitare نوان خمسة accordage standard, c'est parfait. Allez, c'est parti. Donc ثورا pareil مش كي تخدم باش تسيسين. Normalement ما تسرحم شويه، il suffit تخدم les écouteurs، تريقلي la guitare نون كني يلاق تتبع ما تسلمو même temps تتكاثم. Au début تخسر شويه، mais après تفوق parfaitement. صحيتو اولادي، à la prochaine fois.